Teb chaws los tsom rau sawv daws saib li, tsom los qhov niag qub nkaus xwb na. Qhov niag qub nkaus xwb ces teb chaws tsom rau sawv daws saib li. Tam no lub sij hawm los twb yuav tsaus ntuj thiab, twb yog 4 moos tam sim no kiag lawm. Kuv ho los tsom me ntsis rau sawv daws saib na. Ub, cas zoo li lub no ne yom, lub no nyuam qhuav tuaj tshiab. Lub no nyuam qhuav tuaj tshiab na, lub no na. Lub pem no yog lub qub. Lawv peb leeg thauj na. Lub no yog nyuam Hmoob lub na. Nyuam Hmoob lub. Ua cas yog ho hais kom lub ntawd tuaj thauj ne? Yog peb ntiav los yog ob yawg ntiav li lub no. Rau qhov tias nim no uas nag hmo yawg nyuam Hmoob no yog tias nws tsis muaj hauj lwm ua lawm no yom, tsis muaj hauj lwm ua ces nws thov, nws nrog peb thauj ob peb thiauj kom nws tau me ntsis nyiaj no. Ces ntshe pab niag thiaj li kom nws los nrog thauj. Ua kom tiav hnub no na, ua kom tiav hnub no kuv yuav pais puag tim na, yuav coj sawv daws pais tiav pais saib uas kuv nyob hauv tsheb no xwb thiab. Kuv ces kuv pw qhov no, pw ntawm kuv cov rooj no, cov rooj ntuag tag li. Kuv hnab pam no. Pw hauv tsheb hauv, pw hauv rooj zaum no xwb. Lub caij no ces tsis los nrog tab sis mas pam mas paug paug mas hauv no mas daj rwb rhuv thiab no. Thauj ib hnub, hnub no sawv ntxov thauj thiab, hnub no pab niag rau siab kawg, sib xeem seb twg tau ntau thiab na yom. Nim no peb lub tsheb ces yeej laib sib tov zog na. Lub no yog Hmoob, tus me nyuam Hmoob hnub ib peb ua pas ntses ntawd. Lub peb ob lub mas dab qis qis no yom, tab lub pem no dab siab. Lub pem no dab siab. Lawv cov neeg ua zog no mas lawv paub tsav tsheb, paub thaub qab tsheb tas. Thauj lawv av ntau xub lub no, lub no dab siab tas ib sim neej. Dab siab tas ib sim neej. Pais, kuv coj peb pais puag tim qhov nchuav av tias seb nchuav li cas na. Kuv ces thauj roj xwb, thauj roj thiab ua mov rau pab niag, rau niag kwv noj. Kuv yuav nqa cov niag lauj kaub tais diav no pais lauj. Nqa lauj kaub tais diav no pais cia tim tsev thiab, hmo no yuav tsis laib pw no, tsam pliag ho pais pw lwm qhov thiab no ces kuv yuav nqa tej lauj kaub tais diav no pais tsev, mus ntxuav thiab. Pais yees tid tej kuv mam rov qab tuaj tim no. Lub no ces yog Nplog lub, Nplog lub, Nplog yeej xub xub tuaj nrog peb thauj no. Peb lub ces laib sib tos no, lub pem tau kuv no tuaj tos no lawm. Maj, thauj ces thauj ib tsheb 500,000 ces ntshe pab niag maj, pab niag thiaj li kom yawg Hmoob tuaj nrog thauj tsuag thiab ho. Peb lub mas tsheb cauv tsis laib so li. Pais peb pais puag tid na. Kev thawv tas zog pem no. Txoj kev yav no mas ib nyuag kheem. Pais no tid nws kuj tsis deb, pab mas li ntawm ib lav kev ntawd. Thiab uas yog kev ntsuab xwb ces lawv pais zoj tuaj pais zoj tuaj yom. Pais zoj tuaj pais zoj tuaj thiab peb lub tsheb ces ntshe laib sib tos ntawd na. Uas coj peb pais saib puag tid seb lawv thauj nag hmo yog peb nruab thauj thiab ces peb nruab thaum thaum rau thiab na yom ces sib tos sib tos twb tsis laib nruab thaum ces twb yog yav tos lees 2 moos los lawm peb mam li khiav tuaj. Peb mam tuaj ces ib lub tsheb xwb thiab, nag hmo niam Nplog khiav mus tsev thiab ces ib lub tsheb thiab ces peb twb tsis laib uas thauj ntau thiab na. Hnub no thiaj li thauj ib hnub tiag tiag hnub no. Ob lub tsheb mas seb zoo ntau thauj ib hnub nkaus. Qhov no ces tus choj no, tus choj no ces pais kiag rau hauv ເມືອງຜາໄຊ ລາດໄຄ kiag xwb na. Lub tsev no yog lub poj uas tas luaj, cov tas luaj ntawm no mas lawv me ntsis phem tsawv thiab. Lawv me ntsis phem tsawv thiab ces yog lawv zov ces tshuaj kab khiav ceev. Qhov peb txhub yog qhov no na. Qhov peb txhub yog qhov no xwb. Kuv coj tsheb coj mus nres puag tid tso, nres sab pem no ne. Qhov txhub qhov no. Tiaj ntees xwb. Tsheb twb los ntawd xwb. Cov thauj nag hmo nruab ces tseem zoo no xwb. Qhov no rau siab tiag tiag thiab ntag lawm, thiaj li yuav txhub tas. Hnub no nws thauj coj los nchuav rau qhov uas nag hmo nram no na. Qhov nram no peb maum 6 lab yom. Maum 6 lab. Npaj los thawb qhov no li thiab. Muab ib tsam ces Ob lub xub ntiav ntawd ho thauj tsis tag hmo no thiab. Ces thiaj ntiav tsheb Hmoob ntawd los pab txhub qhov no, seb hmo no seb peb ua puas tag. Seb tsam hmo no ho ua tsis tag thiab ces peb xiam sawv ntev dhau. Xav ntiab ntiab thiab. Saib tim no los tseem tshuav ntau thiab, yog sib zog hmo no. Hmo no pab neeg yuav ua kom maub maub ua, maub ua kom tiav hmo no pais luai li. Hnub tim no yog mab daum. Peb lub tsheb ces xa tsheb foj tsis laib so kiag li. Txhua av no tsis laib nyiaj li, noj sij hawm dhau. Txhua av no mas noj sij hawm tiag tiag, thiab muab nyiaj sib faib sib faib ces txog thaum laib ces nyiaj twb tag. Tshuav ntau thiab, tseem laib li no xwb. Hmo no mas xa kom ib tag hmo lawm, seb puas tiav lawm. Tshuav ib nyuag qho, tshuav ib nyuag los, tshuav ib nyuag los nyob sab tom uas ob tsob ntoo loj loj sab tom no na, tshuav ib nyuag los sab tom no thiab. Yuav kom peb txhub thiab no tab sis mas xyov li maj maj li xyov puas txhub li na. Rau qhov tias Nplog ob lub liaj los Nplog yuav tos kom nws kwv pais ua thiab no ces ntshe xyov puas txhub li na. Yog tsis txhub ces leej twg txhub ces kom Nplog txhub Nplog. Tab sis txhub no laib ntiav cov tsheb no thiab ces nyiaj tag lawm. Cov no mas nws noj me ne, cov tsheb no ces khiav ib hnub no ces muab laij tias lub dawb dawb na, khiav ib hnub ces twb tsis tau tag 1 lab no. Khiav ib hnub ces tag 8 xeem, ho lub liab ces nrau ib hnub ces tag 6 xeem. Ces lawv ho twb yuav yuav li ntawm 10 tawm lab thiab. Tsis laib tsis. Muaj cov xaim fais saum no na, hais tias hais ua qhov nyuab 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 ces cov xaim fais pem no nyuab dhau. Yog txhob muaj cov xaim fais na nyob tom kev no thaub qab tsuag tsuag nchuav tsuag tsuag xwb mas Tsis tshua nyuaj thiab. Tab sis muaj cov xav fais no qis na, cov xav fais no qis dhau ces tsheb nkag tsis los nchuav. Tsheb nkag tsis los nchuav rau hauv no ces pheej yuav los sab tom no los nkaus xwb no ces nyuaj nyuaj. Wb pw tid ces wb twb pw tau peb hmos na, pw tid. Hmo no ces pw plaub hmos tid. Tsheb liab mas muaj zog tas tas. Muaj zog tiag tiag. Cov tsheb liab no cov loj, cov me ua tsis tau hauj lwm, cov loj no ua tau hauj lwm zog kawg. Nws tsis kam tshom kiag hauv plawv thiab, nws tshom ib nyuag nrab rau tod, ib nyuag nrab rau tod. Hmo no mas txhub kom tag seb yuav txog tsawg moo. Hmoob lub twb rov qab los no. Hmoob lub twb rov qab los no ces Cov tsheb mas nrhiav tshua zog ntau heev thiab. Ntshai daig cov xaim fais saum no na. Ntshai daig xaim fais tshaj plaws li. Siab dhau. Siab dhau ces ntshai daig xaim fais dhau. Nyob cov xaim fais dhau. Lub no nws siab tshaj ob lub no ib, ob lub no thauj ntawm, siab tshaj lub no thauj tau ntau dhau. Rov qab los yees tim no ces nim no peb lub tsheb ces tsis laib so kiag li. Ib lub mus kiag ces ib lub thaub kiag los. Ces lub no twb rov qab tuaj nyob no tos thiab. Lub no thauj laib ntau tas zog mas. Lub no loj thiab dab siab thiab. Lawv txuas dab ntxiv rau saud. Lub pem no uas yog cov tsheb luj kauj luj qub ntawd, tab sis muab hais tiag tiag los mus mas cov luj kauj no nws khov dua. Lawv yeej tseem qhuas lub no nrov zoo thiab muaj zog tshaj lawv cov thiab no. Lub no pais kiag ces lub no thaub kiag. Lub no loj tas zog no. Loj thiab siab tas zog. Kaus lub no tsis tau puv ntshe lub xub pais no ntshe twb rov qab tuam. Lub no mas yeej kaus ntev tsawv thiab puv lub no. Uas twb tsis tau muab suav thiab xyov yog ua tsawg caum diav li. Rab diav loj tsis tshua heev, rab diav me aiv tsawv, rab diav 1 mev. Thib no ces peb lub tseem khawb av uas los rau hauv no thiab ces peb lub tuaj tos na. Ob lub no twb tuaj nyob no lawm, ib lub twb rov qab tuaj nyob nram pob tw, peb lub tuaj tos tag nrho thiab no. Ob lub no tuaj no, lub no twb tau pais, lub nram no twb tuaj nyob nram no tos thiab. Peb lub sib tos, ib lub tsheb caum ces peb lub ces tsis yeej kiag.